معاشر المسلمين وجمرة المؤمنين رحمكم الله، إن يومكم يوم العيد ويوم الكرامة والفزيد، ضيافة لكم من الله الكريم، وعظموا حق التعظيم وهو طاعة وإجابة. أنصتوا واسمعوا رحمكم الله، أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله، أنصتوا واسمعوا وأطيعوا جميعا رحمكم الله لعلكم تفلحون. اللهم صل على محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد. الله أكبر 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 ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا، لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، خير نبي أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أوصيكم أيها المسلمون ونفسي المذنبة بتقوى الله فقد فاز المتقون. أما بعد. Alhamdulillah, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mengumpulkan kita di pagi hari yang mulia ini dalam keadaan sehat walafiat. Setelah selama sebulan penuh kita melaksanakan ibadah puasa Ramadan pada hari raya Idul Fitri yang mulia ini, hari di mana dipenuhi dengan kesenangan, hari di mana kita bersyukur kepada Allah atas limpahan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah salat Idul Fitri yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ramadan sudah melewati kita semua. 30 hari kita berpuasa Ramadan, diisi dengan ibadah-ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita isi dengan tadarus Al-Quran, kita isi dengan amal-amal yang baik, memberikan takjil kepada orang-orang yang berbuka puasa, dan juga ibadah-ibadah yang lain yang sudah kita lakukan selama bulan Ramadan. Salat berjamaah, masjid-masjid penuh. Salat Isya yang biasanya dihadiri oleh sedikit orang, alhamdulillah pada saat bulan Ramadan menjadi penuh, dikarenakan setelah salat Isya kita salat tarawih secara berjamaah. Namun pertanyaannya sekarang, apakah Ramadan yang sudah kita lalui memberikan pelajaran kepada kita? Apakah Ramadan yang sudah kita lalui merubah diri kita, merubah pribadi kita menjadi orang yang lebih baik? Ini pertanyaan yang harus kita tanyakan kepada diri kita masing-masing. Karena apa? Masih ada 11 bulan yang akan kita hadapi ke depan. Apakah selama bulan Ramadan ketika kita sudah mendekat kepada Allah, sudah taqarrub kepada Allah, setelah bulan Ramadan maka kita kembali lagi kepada diri kita yang dahulu, tidak ada bekas sama sekali dari Ramadan yang telah kita lakukan, maka ini sama sekali tidak kita inginkan. Puasa Ramadan
yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, tujuannya adalah agar kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Tujuan puasa bukanlah hanya kita menahan dahaga dan lapar, tetapi tujuan puasa adalah agar kita menjadi insan yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa kita tahu maknanya, yaitu menjalankan seluruh perintah-perintah Allah dan meninggalkan seluruh larangan-larangan. Kalau kita mendengar laisal aid liman labisal jadid walakinnal aid liman taqwahu yazid. Id yang hakikat pada hari ini bukan hanya orang yang menggunakan pakaian baru, tetapi orang yang benar-benar merasakan hari raya secara hakikat adalah orang yang ketakwaannya bertambah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ini adalah orang-orang yang benar-benar melaksanakan Aid. Dia berbahagia karena bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Hadirin jamaah salat Idul Fitri yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Lantas bagaimana setelah bulan Ramadan 11 bulan ke depan, apa yang harus kita lakukan agar Ramadan kali ini memberikan bekas kepada kita? Ini pertanyaan dan juga yang harus kita cari solusinya. Allah Subhanahu wa taala tidak membiarkan kita dalam keadaan lupa atau lalai, sehingga Allah Subhanahu wa taala setelah bulan Ramadan masih banyak kewajiban-kewajiban yang lain yang kemudian ditetapkan kepada kita. Salah satu kewajiban yang tidak akan pernah gugur kepada manusia sejak dia baligh hingga dia wafat adalah kewajiban salat. Maka salat ini adalah kemudian yang tetap menjaga manusia agar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau disebutkan tadi faedah dari puasa adalah bertakwa, begitupun juga salat. Disebutkan bahwasanya inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sehingga salat itu dapat mencegah kita dari perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Artinya salat apabila kita lakukan dengan hakikatnya, dengan syarat rukunnya, bahkan dengan kekhusyuannya, bisa merubah manusia dari yang tidak baik menjadi baik. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Tetapi kita lihat realitas, apakah ada di kalangan kita orang yang melakukan sholat tapi tidak bisa merubah dirinya menjadi baik? Masih ada yang demikian. Lantas apakah ini yang salah sholatnya atau bagaimana? Maka jawabannya adalah disebutkan di sini adalah orang yang bisa merubah dirinya dengan sholat adalah apabila sholat itu dilaksanakan dengan khusyuk. Dan ini adalah hal yang sangat sulit tentunya. Kita bisa melaksanakan sholat syarat dan rukunnya, tetapi sholat dengan khusyuk mungkin ini adalah hal yang sangat sulit. Maka kita berusaha dari Ramadan yang sudah kita lakukan ini untuk terus berusaha bagaimana sholat kita jadikan khusyuk kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita memahami hakikat daripada sholat itu, bukan sholat hanya dijadikan ritual, sujud, ruku, kemudian selesai. Tidak ada bekasnya dalam diri kita. Padahal salat ini adalah sesuatu yang sangat-sangat dekat. Aqrabu ma ilaihil abdu ila rabbih fahuwa sajid. Paling dekatnya seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa taala adalah ketika dia sujud dalam salatnya. Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di antara yang diajarkan oleh beliau adalah idza hazabahul amr ayyafza'a ila shalah. Apabila Nabi ditimpa kesusahan yang membuat beliau susah, maka Nabi bersegera ke salat. Ya Bilal, as-salah ya Bilal, as-salah ya Bilal. Beliau menyuruh Bilal untuk melaksanakan salat. Kenapa? Karena di dalam salat kita bertadarru, kita menyempuhkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena di dalam salat kita meminta hidayah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita sebagai manusia tidak mempunyai daya dan upaya, tetapi di dalam salat kita meminta kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukkanlah kami kepada jalan yang lurus. Itu kita baca, kalau kita melaksanakan salat 5 waktu, kita baca 17 kali. Kita meminta hidayah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berlepas dari kekuatan kita dan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala.
Maka salat ini adalah salah satu amal yang nantinya akan menjadi kunci daripada amal-amal yang lain. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-salah. Fa idza salahat salaha sa'iru amalihi wa idza fasadat fasada sa'iru amalihi. Amal yang paling pertama dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat adalah salat. Apabila salatnya baik, maka semua amalnya akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah, apabila salatnya sudah jelek, maka amal-amal yang lain tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Bainal muslim wal kafir as-shalah. Pembeda antara orang muslim dan orang kafir adalah salat. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hadirin jamaah salat Idul Fitri yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Salat ini adalah rukun Islam yang kalau kita lakukan akan menggugurkan dosa-dosa kita. Disebutkan dalam sebuah hadis, as-salawatul khamsu wal jumu'ah ilal jumu'ah wa ramadan ila ramadan mukaffiratun ma bainahunna idza ijtanabal kabair. Salat yang 5 waktu, hari Jumat ke hari Jumat yang lain, dari Ramadan ke Ramadan yang lain, adalah penggugur dari dosa-dosa kita selagi kita tidak melakukan dosa-dosa besar. Maka orang yang melakukan salat, ketika dia melakukan salat zuhur, kemudian berdosa di antara zuhur dan asar, dia melakukan salat asar, gugurlah dosanya. Ketika dia salat asar, kemudian setelah asar dia berdosa, kemudian dia melaksanakan salat maghrib, gugurlah salat dosa-dosanya. Begitupun seterusnya. Maka kalau kita melihat seperti ini, orang muslim itu selalu diampuni oleh Allah selagi dia melaksanakan salat. Orang muslim selalu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala selama dia berpuasa Ramadan. Orang muslim selalu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala selagi dia melaksanakan salat Jumat. Maka ini betapa besar nikmat dan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala yang telah dianugerahkan oleh kita. Maka tidak ada lain dan tidak bukan di hari yang fitri ini kita bertakbir kepada Allah, kita memuji kepada Allah, kita bersyukur kepada Allah, kita bersenang. Kita senang karena rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Ramadan yang sudah kita lakukan merubah diri kita menjadi insan-insan yang lebih baik. Baik hubungan kita dengan Allah, baik hubungan kita dengan hamba-hamba Allah. Mudah-mudahan Ramadan kali ini adalah Ramadan yang membuat kita bahagia nanti ketika kita berada di akhirat. Dan mudah-mudahan kita dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan kita masih bertemu dengan bulan Ramadan yang tahun depan. Demikian yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan khutbah yang singkat ini menjadi ilmu yang bermanfaat bagi kita semua. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni innahu huwas samiul alim wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Allahu akbar, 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 walillahil hamd. الحمد لله حمدا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله إرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمدا سيد الإنس والبشر اللهم صل على سيدنا محمد ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون أبي بكر وعمر وعثمان وعلي
وعن الستة المتممين للعشرة الكرام وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم آمنا في دورنا واصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم رد علينا مسجد الأقصى ردا جميلا يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله عز وأجل أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد يا